Salam sejahtera, tuan-tuan dan puan-puan, saudara-saudari sekalian, apa kabar semua? Nama saya ialah Dr. Lee dan saya berasal dari Bukit Mentajam, Pulau Pinang. Sekarang saya tinggal di Kluang, Johor. Dan selamat menyertai program baru saya, Dr. Lee's Method English Grammar Revision Level 1 38 Days Grammar Challenge. Cabaran 38 hari. Cabaran apa ya? Cabaran berikutan penerbitan buku saya, Dr. Lee's Method English Grammar Level 1. Dan dalam buku ini yang telah saya terbitkan pada tahun lalu, pada penghujung tahun lalu, di dalam buku ini terdapat 38 bab. Dan pada masa saya menjual buku ini kepada kalian, saya mendapati bahawa saya tidak ingin menjual buku sahaja. Saya ingin memastikan setiap orang yang membeli buku ini dapat benar-benar menguasai semua dalam buku ini. Dan terpenting, paling penting, saya ingin memastikan semua pembeli menghabiskan buku ini dan tidak berhenti kerana sesat, kerana tidak tahu bagaimana membuat, kerana tidak ada motivasi, dan kerana tidak ada panduan, maka separuh jalan berhenti, lepaskan. Saya pernah melihat orang yang menghadiri konsert yang saya kenal, yang saya kenali, yang selepas menonton persembahan bermain gitar, piano, terutamanya gitar, melihat orang bermain gitar, wah, begitu mempesonakan. Kemudian sendiri beli, sebab didapati bahawa sebenarnya gitar itu boleh belajar sendiri. Saya pandai bermain gitar, saya belajar sendiri. Tidak ada orang yang mengajar saya melalui buku. Jadi sebab itu saya tahu ada ramai yang membeli gitar, tidak mahal juga. Jadi duit dia simpan, sudah cukup beli gitar, kerana terlalu tertarik dengan orang bermain gitar. Maka apabila mulai bermain, belajar sendiri, pastilah jari sini sakit. Apabila jari sudah sakit dan chordnya semakin susah, maka perlahan-lahan dia lepaskan. Dan dia gantung gitar di dinding. Tak apa, saya tunggu anak saya. Nanti anak saya besar, biarlah dia yang bermain. Sebab itu, kononnya DIY bukan selalu berjaya. Atas sebab ini, saya berasa adalah tanggung jawab saya untuk memastikan sesiapa yang membeli buku saya dapat menghabiskan tanpa masalah. Jadi waktu buku ini dijual, masa itulah saya mulai memuat naik video buku ini. Setiap muka surat, setiap soalan dalam YouTube channel saya mengajar dalam YouTube saya setiap soalan yang terdapat dalam buku saya. Jadi saya serentak maju dengan pelajar, dengan pembeli. Jadi masa itulah saya berkata kepada pembeli, anggaplah ini sebagai satu cabaran.
Kerana ada 38 bab, maka dalam 38 hari cuba kamu habiskan, bukan cuba, mesti kamu habiskan buku ini. Dan saya sendiri menerima cabaran ini. Hanya saya tidak dapat menghabiskan 38 bab dalam 38 hari. Kalau saya tidak silap, saya membuat night video tidak kurang daripada 60 video. Maksudnya 2 bulan. Barulah saya dapat menghabiskan buku ini. Tetapi habis juga. Dan apabila saya telah habiskan buku ini dalam YouTube channel saya, maka pelajar-pelajar ataupun saya kata pembeli-pembeli buku saya berasa lega. Saya pun lega. Saya pun berasa lega sebab sama-sama habis. Betapa baiknya, alangkah baiknya. Jadi pelajar pun berasa lega sebab sekurang-kurang ada orang yang membimbing, memandu dan memberi motivasi kepada mereka. Maka mereka dapat menghabiskan dan mempunyai sedikit tentang sedikit atau banyak pengetahuan tentang grammar. Lepas itu barulah saya fikir, jikalau saya hanya mengajar 1 kali, mungkin faham juga, tetapi masih tidak yakin, masih tidak confident, dan masih belum betul-betul menguasai. Sebab itu program ini mengulang kaji buku ini. 38 bab. Juga sekarang kita sudah sampai ke bab ke-16. Jadi setiap video yang saya buat naik, apabila sampai ke bab yang baru, saya ikut urutan dalam buku ini. Jadi dalam buku ini bab ke-16 ialah agreement. Dan apabila saya sudah habis agreement, bab ke-17 ialah forms of the verb. Okey, kata kerja. Jadi saya ikut buku ini, susunan buku ini sampai ke bab yang ke-38. Habislah program saya juga. Dan lagi satu sebab saya membuat kursus ulang kaji ini ialah memanaskan kamu, memberi kamu panas badan untuk bersedia buku saya yang kedua, level 2. Okey, so siap buku ini, maka kamu boleh beli level 2 dan mulalah buat. Jadi kamu boleh lihat sendiri semakin maju dalam segi nahu bahasa Inggeris. Okey, maka waktu kamu berbual-bual dengan orang atau menulis rencana sendiri, email sendiri, projek sendiri, assignment, presentation ataupun report, maka kamu akan dapat menggunakan grammar yang kamu pelajari itu untuk membuat kerja yang lebih baik. Okey? Baiklah. Ini kerja rumah yang saya memberi sebelum video ini. Was atau were. Dan was dan were datangnya dari kata asal be. Jadi the verb to be. Jadi waktu kita tengok the verb to be, maka kita fikir the verb to be bererti am atau is atau are, was atau were, 5. Okey? Dan I am sekarang. Kalau sudah lalu, I was. You are, we are, they are sekarang. Kalau sudah lalu, you were, we were, they were. Dan jikalau he is, she is, it is sekarang. Kalau sudah lalu, he was, she was, it was. Jadi di sini latihannya kesemuanya ada 14. It was barking the whole night. Kalau it kita gunakan was. We were studying at 10 AM this morning. Kalau kita gunakan we, maka kita gunakan were. They were sad because their teacher was leaving. Jadi they gunakan were.
Kalau he, kita gunakan was. He was very angry with us. Kalau she, kita gunakan was juga. She was happy to receive my letter. You gunakan were. You were cleaning the house all day yesterday. I gunakan was. Jadi I was sleeping at 10 p.m. last night. Kalau he, kita gunakan was. He was busy the whole morning. Kalau it, kita gunakan was. It was raining the last 2 nights. The last 2 days. She gunakan was. She was eating when I came. You gunakan were. You gunakan were. You were working at 2 p.m. this afternoon. We, kalau we, tengok we gunakan were. We were doing our homework or our work when she arrived. They were swimming the whole morning because they kita gunakan were. I was washing my shoes when the phone rang. Kalau I, kita gunakan was. Oke, saya harap kamu telah mendapat semua betul. Oke, dan inilah kerja rumah yang baru. Sama juga was atau were. Oke, jadi kamu cobalah. Was adalah masa lalu untuk am dan is. Were ialah masa lalu untuk are, A-R-E-A. Oke, so kamu cobalah. Dan pada video yang akan datang, kita akan sama-sama membuat latihan ini. Alright, dan buku ini masih ada stok. Jikalau kamu ingin membelinya, sila WhatsApp kepada saya 01978782999. Oke, level 1. Oke, sementara menunggu level 2. Sebenarnya level 2 saya sudah buat perancangan dan sudah buat edit. Saya sudah mengenal pasti bab-bab yang akan saya tambah kepada 38 bab ini. Jadi 38 bab yang terdapat dalam level 1 pasti akan keluar atau muncul dalam level 2. Dan saya akan tambah beberapa bab yang baru. Oke, jadi apabila kamu sudah sampai ke tahap yang tertinggi, maka 38 bab ini akan menjadi sangat kukuh. Kamu akan benar-benar betul-betul pandai ke 38 bab ini. Sebab ke 38 bab ini merupakan bab yang paling penting. 4 kaki, 4 tiang rumah kita. Oke, mesti pandai. Barulah kamu boleh berkata, oh saya pandai grammar. Oke, jadi kita tahu dalam percakapan atau penulisan kita mesti gunakan grammar yang tepat. Jikalau tidak, orang lain mustahil orang lain memahami apa yang kita ingin menyampaikan. Bayangkan saya menulis suatu report dan saya menggunakan past tense, present tense dengan tidak betul. Saya hantar report ini ke pihak atasan. Waktu pihak atasan melihat report saya, pasti dia akan berasa keliru. Dia akan berasa macam bingung, ya. Apa sedang ditulis ini? Saya tidak faham. Jadi pasti dia akan memanggil saya untuk menghadapinya. Sebenarnya apa ingin kamu sampaikan? Saya tidak paham. Bilakah perkara ini berlaku dan bilakah kamu menyelesaikan masalah ini? Report kamu serba salah. Saya sebagai penyampai, penulis report, saya pasti akan berasa sangat malu. Sangat malu karena saya mesti buat penerangan, ya, fisikal. Saya mesti berdiri dan oh sebenarnya saya ingin cakap ini. Perkara ini berlaku sini sana ini. Bayangkan. Sebab itu amat penting. Atau waktu kita mengajar anak sendiri. Kalau kita sendiri tidak pandai, waktu anak bertanya kita merasa
English cakap helpless. Kita berasa tak tahu apa hendak dibuat. Dan anak duduk di sana tunggu. Apa jawaban ayah? Apa jawaban ibu? Begitu. Jadi waktu kita belajar, waktu kita pandai, kita boleh berkongsi pengetahuan dan kita boleh mengajar orang lain supaya mereka pandai seperti kita. Oke? Jadi sampai sini sahaja. Jikalau kamu ingin membeli buku ini level 1 sementara menunggu level 2, sila WhatsApp kepada saya 019 7878 299. WhatsApp kepada saya untuk menempah buku level 1 dan saya akan kirim ke rumah kamu. Jadi kamu buatlah latihan-latihan, ikutlah YouTube channel saya dan selepas buku saya level 2 sudah sampai, sudah sedia, sudah siap, maka kamu boleh teruskan dengan level 2. Oke? Dan kamu sudah tahu juga saya ada kelas online. Sekarang ada 3 kelas. Kebanyakan peserta online kelas, ketiga online kelas saya ialah subscriber YouTube. Anak-anak mereka, saudara mara mereka, kawan-kawan mereka, dan mereka sendiri. Dan saya sekarang ada 3 kelas. Pada hari Ahad kelas karangan, menulis rencana karangan. Pada hari Rabu saya ada 2 kelas online untuk subscriber saya. Kelas yang pertama membina ayat. Itu kelas seperti itu saya shortkan. Sebab saya memberi satu perkataan dan mereka mengimajinasi apakah ayat yang boleh digunakan dengan perkataan yang saya memberi dan mereka tulis ayat itu. Saya membetulkan dengan serta-merta dan saya buat penerangan mengapa betul, mengapa salah, di mana betul, di mana salah, struktur ayatnya sebenarnya bagaimana. Nah, semua orang dengar, semua orang belajar. Jadi, jikalau kamu fikir, biasanya satu email yang kita tulis atau satu report yang kita tulis atau satu presentation penyampaian yang kita tulis biasanya 30 hingga 40 ayat. Jadi jikalau ayat kamu pandai membuat satu-satu dengan tepat dan betul, susunan yang betul, struktur yang betul, grammar yang betul, maka jikalau kamu menulis report, email ataupun rencana ataupun presentation, maka kamu tidak akan menghadapi masalah. So kelas itu saya amat mengesyorkan jikalau kamu suka mengikut kelas online saya. Dan lagi satu kelas yang saya syorkan, speaking, pertuturan. Kelas itu sangat meriah, real rendah, sebab masing-masing bercakap, ya. Dan mereka, saya membina confidence dalam mereka, dalam jiwa mereka. Saya izinkan mereka bercakap, saya dengar sahaja. Ya, biar mereka cakap. Jadi sementara bercakap, sementara ketawa, sebab mereka berasa sangat lucu. Jadi saya pun ketawa juga. Jadi kelas itu amat menarik hati. Dan saya hanya ingin membina confidence, biar mereka cakap. Biar mereka tidak diganggu waktu bercakap, supaya dia tak berasa confident. Saya pandai cakap English. Waktu dia sudah okay, sudah confident, maka saya akan betulkan. Sebenarnya kamu mesti cakap begini baru betul. Permulaan biar dia cakap. Dan mereka tidak berasa malu atau berasa segan sebab masing-masing tidak kenal. Dan kelas online bukan kelas fisikal. Jadi tiada orang tengok dia, tutuplah kamera. Jadi cakap saja. Dan saya rasa kelas ini amat baik. Okey. Jadi kelas online saya sekarang sudah sampai ke kelas ke-8. Minggu ini sudah kelas ke-8. Jadi tinggal 4 kelas, kursus ini sudah habis, sudah tamat. Dan saya akan mengumumkan dalam YouTube channel saya kursus baru online. Dan memang saya akan memberitahu kamu macam tracking. Saya akan bagi tahu progres buku saya.
Jadi waktu diterbitkan kamu boleh belilah. Oke, setakat ini sahaja YouTube video saya. Jikalau saya berharap, bukan jikalau, saya berharap kamu suka akan video saya. Dan jikalau bukan jikalau, saya berharap kamu memberi saya like, share, dan subscribe. Dan sehingga kita berjumpa di video yang akan datang. Selamat tinggal.